Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны агъоммӕ республикӕйы райдыдтой кадджын мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты уыдысты Абайты Васойы номыл фӕндзӕм ӕркастытӕ. Фыццаг цыппар ӕркасты арӕзт уыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ныр конференци фӕуӕрӕхдӕр. Уыд дзы нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ байхъуыста, цы фарстатыл дзы ныхас кодтой, уыдонмӕ. Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл наукон-иртасӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ ацыдысты Абайты Васойы номыл фӕндзӕм ӕркастыты. Архайдтой дзы мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕмӕн кӕны, уыцы ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Конференци стыр ӕхсызгондзинад ӕрхаста канд ӕвзагиртасджытӕн, историктӕн, литературӕзонынадыл чи кусы, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн. Абайты Васо 75 азы дӕргъы удуӕлдай фӕкуыста ӕвзагзонынады фарстатыл. Ӕвзагзонынадмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уый абарӕн ницӕимӕ ис. Ирон ӕвзаджы историкон-этимологион дзырдуат дӕр нӕм Васойы фӕрцы фӕзынд. Васо ахӕм адӕймаг уыди ӕмӕ ахӕм стыр фӕд ныууагъта, ӕмӕ мах хъуамӕ йӕ кой фылдӕр хъуамӕ кӕнӕм, фылдӕр хъуамӕ уаид ахӕм алыгъуызон зонадон мадзӕлттӕ, цӕмӕй йӕ ном ноджы тыхджын ӕмӕ ныффидардӕр уа. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ куысты ахадындзинӕдтӕ чи сты, йе стыр лӕггӕдтӕ, уыдон цас рӕстӕг фылдӕр ис, уыйас ноджы фылдӕр, фылдӕр ахаддзысты, ноджы тыхджындӕр. Абоны мадзал ӕрбангом кодта цалдӕр фӕлтӕры. Фенӕн дзы уыдис профессорты, наукон кусджыты, студентты ӕмӕ зонадон куыст чи кӕны, уыцы аспирантты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы фенӕн уыд Абайты Васойы раздӕры студентты дӕр. Абаев был удивительно разносторонний, всесторонний и человек, и учитель. Все аспиранты, не только я, но Института языкознания Академии наук СССР его любили, его уважали, его ценили. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы ӕркастытӕ раздӕр уыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ фӕндзӕм конференци ссис ӕппӕтадӕмон зонадон фембӕлд. Ссыдысты йӕм канд Уӕрӕсе ӕмӕ Украинӕйы нӕ, фӕлӕ Астӕуккаг Азийы суанг ма Америкӕйы ахуыргӕндтӕ дӕр. Ӕрдзырдтой дзы лингвистикӕйы, литературӕзонады ӕмӕ фольклористикӕйы фарстатыл. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой ирон ӕвзагмӕ. Конференцийы архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Конференцийӕн ис стыр ахадындзинад, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕрмӕст гыццыл ирон адӕмы ӕвзаг нӕу, уый у тынг цымыдисаг фӕзынд. Дунейы ӕвзӕгты картӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый у тынг цымыдисаг фӕзынд. Уый у индоирайнаг ӕвзӕгты бынтӕ чи бахъахъхъӕдта, абоны онг йӕ индоирайнаг ӕрдз чи нӕ аивта, йӕ сӕйраг миниуджытӕй зӕгъын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм конференциты ӕххуысӕй ӕппӕт дунейы ахуыргӕндтӕ кӕрӕдзи сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕвгъауӕй зонгӕ кӕнынц. Цы ног хъуыдытӕ сӕм фӕзыны, уыдоныл бакусынӕн дӕр ӕххуыс сты. Уӕдӕ ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн дӕр тынг пайда вӕййынц. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ конференцийы архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Йӕ мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон кӕнынц фылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.